Ternyata Ferry Kandoam Role su paleng bagus e. Hai warga, kali ini beta ada belanja par beta pung kaka ipar kirim ke Namrole. Ini beta beli kencur, guys, 2 kilo. Ini akang pung harga 1 kilo 25.000, guys. Jadi beta beli 2 kilo sesuai permintaan pelanggan. Oke, lanjut beta mo cari lemon, ternyata pas lewat dapa langganan yang sudah beta mampir. Ini sama lemon cina juga 25.000, tapi beta tawar dapat harga 23.000 per kilo. Akhirnya to beta beli 5 kilo, guys, dan ini beta pilih yang masih hijau-hijau biar sampe di Namrole tetap masih fresh. Oke guys, lanjut. Ini beta deng Nanat langsung mo OTW ke toko-toko cari plastik kresek. Ternyata to guys, toko yang katong cari ini akang ada tutup. Dan tunggu dolo, ini ada iklan, ini adenya mo maso kamera, hai. Oke guys, lanjut. Ini katong masih bacari plastik kresek yang beta kaka ipar maksud. Karna seng dapat, katong langsung ke pelabuhan. Pas masuk, beta su heran, ini beta kasi 5.000, kanapa kumbali 1.000? Seharusnya 1.500. 500 rupiah dikemanakan? Ini bukan masalah angkanya, guys, tapi ya sudahlah. Oke, lanjut. Ini beta langsung ke ABK. By the way, guys, ini feri baru. Jadi, guys, beta tuh biasanya bakirim ke Namrole. Cuma kali ini beta kirim kok beta liat agak beda. Ternyata kapalnya ini baru, guys. Feri yang bertujuan ke Namrole tuh akang su update ke lebih baik, lah lebih bagus, lebih besar. Jadi to ferinya ini su bisa muat mobil atau motor. Yang biasanya dulu itu seng bisa, guys. Ini akang pung model feri nih kayak model feri menuju dari Liang ka Seram itu loh, guys. Oke, guys, setelah itu beta deng Nanat langsung katong mau balik. Tapi katong mau mampir dolo di satu toko, guys. Itu saja video dari beta. Sampai jumpa, bye.